Minimal ada maitua kwa. Masih menunggu waktu yang tepat. Payah, kalu saki ada orang jaga. Iyo tu sayang. Minimal kalu saki ada BPJS sih. Supaya nda syok deng biaya kesehatan. Ngana ada BPJS, oh? Ribet depe proses. Daftar BPJS Kesehatan itu gampang, bro. Mulai dari bayi baru lahir sampe lansia, boleh jadi peserta BPJS. Ah, nda saki kita. Tako lagi kita mo bapriksa. Nanti jo, tunggu saki baru kita mo daftar. Nda perlu mo tunggu ngana saki. Ngana sehat-sehat bagini pun dorang nda mo tolak ngana mo daftar. Ah, tako kita deng depe iuran. Terjangkau skali sih depe iuran. Peserta mandiri ada yang cuman 35 ribu per bulan. Kalu mo hitung-hitung, satu hari cuma 1.200. Oh, bagitu. Ah, tako lagi kita mo daftar. Kage pas saki kong nimbole mo pake. Mana ada bagitu. Bahkan kalu ngana saki jantung, operasi jantung, pasang ring, kanker, kemoterapi, gagal ginjal, bahkan cuci darah seumur hidup, dijamin oleh BPJS Kesehatan, bro. BPJS Kesehatan ini menjamin banyak macam jenis penyakit. Asal karu sesuai dengan indikasi medis dan peraturan yang berlaku, ya. Ih, dapa tako penyakit skarang, kang. Makanya hidup sehat, bro. Dan dalam kondisi sehat pun, ngana boleh pake ini BPJS di seluruh Indonesia. Contohnya, pake konsultasi kesehatan online atau screening riwayat kesehatan. Masih ada lei yang mo tako? Satu lei sih yang kita tako. Apa itu? Kalu jadi jomblo sama deng ngana.